party chwngno dole dole phai bai khe. Dati dati khai Tiprasa Accord implement ma khainai. Dati dati khai ADC area OBC council nirbachon ma khainai. Tiprasa Accord dakti dakti implement khlainani, dakti dakti village committee election khlainani tei 125 bill amendment khlaijaknani sanmungo srang salo Lephunga RD block ni BDO ni thani deputation yapharkha Tipra Motha. Deputation yapharmani jorao manjakha EM Runel Debbarmano khobwi YTF, TWF tei Tipra Mothani kubun adongrok. Swkango jora khajak tongmani hai khe sangrong salo hasteni joto block ni BDO ni yaktwi hasteni hastephani thani yapharjakha deputation. A salo hasteni joto block ni logi logi Lephunga RD block ni BDO ni thani bo deputation yapharkha Tipra Motha. Tiprasa Accord dakti dakti implement khlainani, dakti dakti village committee election khlainani tei 125th bill amendment khlaijaknani sanmungo sangrong salo Lephunga RD block ni BDO Narendra Reang ni yaktwi hastephani thani deputation yapharkha Tipra Motha. Deputation yapharmani jorao manjakha EM Runel Debbarmano khobwi YTF, TWF tei Tipra Mothani kubun adongrok. A salo Rajghat amchaini simi rally khlaiwi phaiwi Lephunga block bwskango phaiwi mwthagwi rwjakha rally. Aboni yagulo Lephunga RD block ni BDO Narendra Reang ni thani kaitham sanlaimungni memorandum bwlai yapharwi rwkha Tipra Mothani adongrok. Chini tin dopha dabi twi chwng oro deputation rwlai phaikha. Lephunga block o simiya, sara Tripura ni je joto RD block tongmani je joto block o deputation rwi tongo chini Tipra Motha party. Chwng joto sio Tiprasani hamkrai nainai hwnkhe ekmatro Tipra Motha party. Tiprasani hamkrai nainai hwnkhe ekmatro chini ha bubagra. Bubagra hao nokri Tiprasa dophano satok pitokni yakni kak rwna bagwi, chini mantai soktai maya wng tongmani man rwna bagwi, bo hao nokri choba khai tongmani chwng joto sio. Tai chini Tiprasa dophao sara Tripura ni bono phan rwui, uklukti phan rwui no tongo. Tai omoni bitti no tini chwng oro Rajghat parani simi Lephunga block jora kaisa onek kotor rally khai, mass rally khai chwng oro dol dol khai chwng deputation rwlai phaikha. Tei chini je block ni netritwo rok, bujongno wakhino je tongnai adong rok chwng oro hai block BDO ni thani deputation rwkha. BDO ni through twi chwng chini governor je tongnai bini abo deputation bo borok forward khainai. Tai chini governor hoito bo Delhi o forward khainai. Puila demand hwnkhe chini je Tiprasa Accord wngmani, omono dati dati implementation wngthok wng rwnani bagwi. Tei ekta dui number hwnkhe chwng joto sio last village council election 2016 sono wngmani. Village council election wngyani bagwi, elected khai chongjakyani bagwi chwng sio village level o onek problem choli tongo. Karon ki local body je wng poito election wngya sak, chini village level o kunu funding phaiya, kam phaiya, hwnkhe naisidi 2016 ni simi Tiprasa hamkrai ni kunu development wngya tong village committee level o. Ombaini chini demand dati dati oti sigono village committee election wngthung. Tai hwnkhe 125th Amendment Act no twi omo dati dati no o bill pass wngthung hwnwi no chwng tini o deputation rwlai. A salni deputation pandao phainai lukurokni bangmari belai mokolo kwlaithotok. Block deputation ni bisingtwi village committee chongbarino bwskango tonwi hachogo phan phunukha Tipra Motha. Abono twiwi tei mungsa sajaknai kok kwrwi. Lephungani simi Somirni kokthum, Chini Khorang.